Lendek. Disuruah nyusun barang nyo lalok ah. Jago, jago, jago. Oi. Jagolah. Susun barang tu ah. Lalok ka lalok yo. Jan bagadang yo malam. Jan bapuang lalok lah patang ah. Pai ambiak barang baru masuak patang ka ateh tu lah. Aja disuruah ambiak barang, ndak baliak-baliak kawan lah yo. Eh, alah, lalok lo ah. Oi, jago, kok tu tapanggang di tangan tu ah. Panggang tangan ang leko nah. Oi! Suruah ambiak barang, lalok ang ateh. Antuak tu sudah, dah tonggang malam tadi ado lalok deh. CS lah malam deh. Yo tu. Ha, lah sudah kok jangan deh. Lah nelpon. Lah. Sudah nelpon ulang lalok liak. Lalok eh, saiko karajo eh.